Сиратта Құтлауғаты Ғинуар айында туған күндерін білділеусі бәхітлі пар Зәки Захир улы һәм Розалия Фаил ғыды Хөснияровтарға бағышлана. Хөрмәтле редакция, һеҙҙең йырлы мұңлы тапшырыу аша яҡын кешеләребеҙҙе, атайыбыҙ менән әсәйебеҙҙе ғүмер байрамдары менән тәбрик итергә теләйбеҙ дип ята беҙгә хат авторы. Атайыбыҙ Зәки Захир улы 1962 йылдың 20 ғинуарында Нефтекама ҡалаһында тыуып, 1963 йылда Өфөгә күсеп килгәндәр. Әсәйебеҙ Розалия Фаил ғыҙы 1962 йылдың 6 ғинуарында Бөрө районы Аҡҡайын ауылында ауаз һала. Икеһе матур ишле татыу ғаиләлә тәрбиәләнә. Ақ, изге күңелле кешеләр генә ап-ак ҡарлы ҡышта донъяға киләләрҙер. Һәм ҡыш ынйы ҡарҙары менән нисек балҡыһа, беҙҙең ҡәҙерләребеҙ ҙә күңел нурҙары менән тирә-йүнде матурлай. Дуҫтарына, туғандарына күңел йылыһын өләшеп йәшәй. Иңгә-иң терәп бергә татыу ғүмер итеүҙәренә лә быйыл 39 йыл тула. Ике улға ғүмер бүләк итеп лайыҡлы тәрбиә бирәләр. Әле көндә Миловка ауылында йәшәйҙәр. Мал аҫрайҙар, баҡса тултырып йәшелсә емеш үҫтерәләр. Ҡәйнәм бигерәк тә гөлдәр тәрбиәләргә ярата. Иртә яҙҙан һуңғы көҙгә тиклем йорт алды аллы гөлле сәскәләргә күмелеп, бар донъяға йәм өҫтәп тора. Икеһе лә уңған, ныҡышмал маҡсатына ирешеүсән кешеләр. Беҙҙә лә хеҙмәткә һөйөү тәрбиәләне улар. Бөгөнгө көндә атайыбыҙ менән әсәйебеҙ йән-йәнсәрҙәренә яратҡан нәнәй менән ҡартатай. Улар өсөн йән атып торалар, йән-йәнсәрҙәренә тәмле ризыҡтар менән һыйлап, улар менән шаярып, уйнап, бала күңелен күреп донъя көтәләр. Ҡайным менән ҡайнәм беҙҙең өсөн өлгө дип хатын дауам итә киленегеҙ Алина. Киң күңелле, мәрхәмәтле, оло йөрәкле улар. Кем генә килһә лә ишектәре асыҡ уларҙың. Ҡунаҡсыл йорттарынан бөгөнгәсә йәм һәм ҡот китмәй. Һәр кемгә ҡулдарынан килгәнсә ярҙам итәләр. Ҡәҙерле кешеләребеҙ, беҙ һеҙҙе ғүмер байрамдарығыҙ менән ҡотлайбыҙ һәм барыһы өсөн дә ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Теләктәребеҙҙе түбәнге шиғыр юлдары аша ҡабул итеп алығыҙ. Күпме булһа ерҙә изге теләк, беҙ теләйбеҙ һеҙгә барыһында. Ап-паҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгегеҙгә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуар таңдар алып килһен һеҙгә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар. Йәшәү маяғы һеҙ беҙҙең өсөн, кешелеклек менән үрнәкһеҙ, ауыр саҡта һеҙгә таянабыҙ, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәкһеҙ тип, матур шиғыр юлы менән ҡотлау хатын йомғаҡлай улығыҙ Артур, киленегеҙ Алина һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ. Хөрмәтле Зәки Захир улы һәм Розалия Фаил ғыҙы Хөснияровтар. Балаларығыҙҙың изге теләктәренә беҙҙең ижади төркөмдә ҡушыла. Йән-йәнсәрҙәр хөрмәтендә балалар игелегендә имен һау, оҙан бәхетле ғүмер кисерегеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Ömrün boyu hep ballarım deyip yaşayın. Rahmetimi de kabul eydin.
Tilge yırlar yırım barında Bäxit çatlık tilge tileyin Rahmet tilge atay eseyin Rahmetimi kabul etegin Tilge yırlar yırım barında Bäxit çatlık tilge tileyin Rahmet tilge atay eseyin Rahmetimi Tilge yırlar yırım barında Bäxit çatlık tilge tileyin Rahmet tilge atay eseyin Rahmet tilge atay eseyin